Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para tokoh agama dan tokoh masyarakat, kong-langkong guru kita bersama, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Misbahul Munir Asy'ari, Lc., pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Kebun Baru, hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihatin wa afiyah. Sabdhina amolja'aghi Kiai Haji Nur Hidayatullah, ajunan Kiai Haji Khalil Subki, ajunan Kiai Haji Syarqawi, wa man ma'ahum minal ulama wal asatidz, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat Ketua Yayasan Wali Songo, Al Ustadz Supandi, pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Miftahul Ulum Lebbek Pakong, Al Ustadz Ahmad Khuzairi, yang terhormat para pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Desa, Bapak Baisuni Wijaya nèka, beserta kepala-kepala desa yang hadir, sadhâjâ dewan guru, asatidz, ustadzat dari sadhâjâ unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Wali Songo, sadhâjâ wali murid, wali santri, santri aktif, tor alumni rahimakumullah. Alhamdulillah, yang kita rindu-rindukan suasana haflatul imtihan tanpa protokol kesehatan, ternyata tahun ini bisa terwujud. Kabâdâ'ân, insyaallah, ampon aman. Malar moghâ terros aman. Kabâdâ'ân ampon kondusif. Samoghâ terros kondusif. Manossana ri'-bâri'ân ka'dinto èterter capo' panyakèt, mangkèn karè sapèna sè èterter capo' panyakèt. Lerres èngghi? Ghântènan sè amasker mangkèn sapèna. Coma, walaupun sapè sè capo' panyakèt ta' nèng-dhèng ènthèng, malar moghâ dhâr ghi' padâ'â salamet. Karna mon pas matè kabbhi, bâk berrâ' kèya musibah. Lar moghâ orèngnga salamet, kèbâna salamet, na' potona salamet. Para rabu, Yayasan Wali Songo ka'dinto sala sèttong yayasan sè èparèngè tugas membidangi kaangghuy dhâddhi bengkel atè bân bengkel akhlak. Mator bengkel atè karna sè èghârâp è Yayasan Wali Songo bukan hanya ta'lim, tapi juga tarbiyah. Bukan hanya pengajaran, tapi juga pendidikan. Bukan hanya diajari, tapi juga dididik. Dua ka'dinto sangat penting untuk membentuk karakter anak. Dari sisi ranah ilmiah, keilmuannya, èssè'è otekka. Tapè dâri sisi atèna, ka'dinto para rabu dididik, dikenalkan kepada Allah, dikenalkan kepada Rasulullah, dibacakan sejarah Rasulullah, dibacakan sejarah para wali, dan juga disambung rohani dengan para perintis, jhughân ghuruna perintis, maka anak ka'dinto èarep menjadi orang yang cerdas, tapi juga bijak. Karena terus terang, para bapak, para ibu, cerdas itu tidak menjamin orèng ka'dinto dhâddhi bhendher. Sebagaimana yang kita saksikan akhir-akhir samangkèn, nyarè rèng cerdas bânnya'. Mala ghi' bhuru ghulâ takerjhâ. Nèka lebbek apa Inggris? Luar biasa. Ghulâ sampè' ta' ngartè. Kèng ghun pojhur para rabu, ghellâ' èpor-campor kalabân bahasa nasional, bahasa Indonesia, ghulâ pas ngartè jhâ' nèka adalah penobatan bintang tolada. Bi' ghulâ èsangghu apidatoa. Dhâddhi sadhâjâ ka'dinto ghi' bhuru ngejjhit. Bhender? Enjâ' apa rèya? Mangkana para rabu, mon bâdâ orèng onèng ka bhâsana orèng, ka'dinto insyaallah salamet dâri ca'-koca'èn orèng. Bhender? Jhâ' sakènga ghi' bhuru onèng ka bhâsa Inggris, paham jhâ' bâdâ penobatan. Kèng berhubung la ta' onèng, terros ka penceramah, nga'-lènga'an. Nah, apa tidak penting untuk belajar bahasa selain bahasa kita? Sangat penting. Indonesia ka'dinto ke depan, dunia ke depan ka'dinto, yang akan mempengaruhi peradaban ka'dinto bâdâ Eropa, bâdâ Asia. Lebbek ka'dinto sakejjhâ' aghi'. Bânnè sakejjhâ' aghi' mangkèn, pon. Ka'dinto para rabu dâri segi peradaban, tèngka, ghuli, caca, gaya hidup. Ka'dinto bâdâ dua negara besar, dua kekuatan besar yang mempengaruhi. Satu, Eropa, kemudian Asia. Eropa ka'dinto diwakili oleh Amerika keluar. Èngghi bân sekutunya, bân tatangghâ-tatangghâna. Asia èngghi Cina dan Jepang. Sèngghâ lambâ' èpakon nyarè èlmo ka, èngghi, walau bissin. Utlubul ilma walau bissin. Cari ilmu. Walau ke negeri Cina. Mon lambâ' arapa mandhâr ka Cina. Jhâ' rèng-orèng abâ' panèka ta' ajhâr ka Cina, ajhâr ka Mekkah, ajhâr ka Madinah, kan begitu kan? Tapi betul. Mangkèn ka'dinto para rabu yang kita pegang itu. HP kaulâ ajunan, merek baju kaulâ ajunan, sepatu kaulâ ajunan. Itu rata-rata dari dua negara itu. Bisa dari Eropa, bisa dari Asia, Cina bân Jepang. TV, Cina, Jepang. Sepeda motor, Suzuki, ghuru kan Jepang. Kan nyaman bân Suzuki. Pokok la nèka. Jadi memang ketika pesantren mangkèn akadhiyâ, pesantren-pesantren ka'dinto ampon na'-kana' santrè èajhâri bahasa Mandarin. Kenapa? Karena mangkèn ka'dinto jhân kabingkèng, kalau orèng Islam ka'dinto tidak mengerti bahasa asing, bisa saja kita akan menjadi penonton tapi bukan menjadi pemain. Kaulâ ghi' buru bhunga, dinah padâ ta' ngartè, tenang. Nèka ghun mancèng ghi' buru ka'dissa'. Malè ana' kaulâ bân ajunan ka'dinto malè bisa belajar bahasa mereka. Karena terus terang, Pak. Iyâ, mayu, na' ko, Pak. Karena terus terang, kitab-kitab itu yang dulu adalah original asli dari orang Islam, ka'dinto bukan sudah berada di negeri-negeri Islam. Berada di negeri-negeri yang non-Islam. Matematika yang digarap oleh Al-Khawarizmi, kèta mangkèn bâdâ è negeri luar. Ka'dinto mon ta' dhuli èkala'. Ka'dinto mon orèng Islam dhibi' tidak tampil, akan ketinggalan zaman. Tapè, dâ' bâdâ tapè nè. Tapè para rabu, kaulâ bân ajunan jhâ' sampè' adhinggâl nilai-nilai sè ampon èghârissaghi bân saseppho. Pasèra? Ulama-ulama kaulâ ajunan, saseppho-saseppho kaulâ ajunan. Jadi, manhaj salaf itu jangan ditinggalkan. Mon parlo pakaadâ', tambâ'âna sè ghi' buru karowa. Èngghi, wes, wes. Woman, woman. Èngghi? Oke. Alhamdulillah, sekelas madrasah diniyah sudah seperti itu. Kita ndak bisa, Pak. Kaulâ ajunan ka'dinto tidak bisa untuk menghindari perubahan. Karena perubahan tiap hari pasti ada. Kadhi ponapa? Bânnè ro-noro perubahan, tapi sebisa mungkin kaulâ ajunan bisa beradaptasi. Ana' poto kaulâ ajunan ta' èpaneggu' HP mangkèn, ta' bisa. Ta' èpaneggu' komputer, ta' bisa. Ujian mangkèn komputer. Tugas nèng è sakola-sakolaan, mènabi virtual, mènabi online, ghun HP. Tugas-tugas laèn, HP. Nèng grup-grup WA. Ghi' nga' nèka pon. È bâdâ remma. Ta' neggu' sakalè. Ketinggalan zaman. Tako' pas padâ bân sè Situbondo. Bâdâ sombhângan dâri Kalèbun. Napa? Ka'ènto bantuan untuk Covid, corona. Ètanya'aghi bi' emban. Arè bantuan dâri dimma rè, Bing? Corona, Pak. Ngoca' emban. Dâr lanjhâng omor corona. Dhâddhi lè ta' ngèdhing kabhâr apa sakalè. Dhinèng laèn la bâlânnyet ngèdhing ka corona. Ècapo'aghi nèng ka pas èdu'aaghi, dâr lanjhâng omor. Gara-gara ta' ngèdhing kabhâr. Lerres napa bhunten? Nah, para rabu, sè penting la onèng, sè penting ampon bisa beradaptasi, jhâ' lem-nyellem, tapè manhaj salaf torè tegghu'in, èngghi ka'dinto madrasah diniyah sè bâdâ nèng è lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Wali Songo. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon dhimèn bintang pelajar, ghuru bânnè pas ollè 5 juta. Lerres. Ghân èpongghâ ka panggung la luar biasa. Kèng mangkèn kodhu bâdâ 5 juta. Anapa? Poko'. Bhunga. Iyâ, sè bhunga ghi' rèng seppona polè pojhâ' 5 juta. Ta' rèng kennèng ghi' bâ' tamba. Iyâ, jhâ' èbâghi ka na'-kana' dhi' mellèya napa kèya. Dhâddhi bhunga. Yâ torè, ambo. Panjhennengngan jangan heran mènabi mangkèn masjid bâdâ kulkas. Coba, èngghi masjid kanto tadâ'? Masjid-masjid laèn mangkèn kulkas. Bâdâ tolèsanna, boleh mengambil, boleh mengisi. Kèng bânnya'an sè mengambil. Bâdâ etalase mangkèn panèka. Dhâ'ârân gratis di masjid. Bahkan bâdâ masjid ka'dinto nèng è Jhâbâ Tèmor, ka'dinto bâdâ masjid nyamana An-Namirah. Masjid ka'dinto bilâ sobbhu, sè asolat ka'dinto sampè' hampir 1000. Kenapa? Karena marè asolat sobbhu èparèngè dhâ'âr. Itu tidak usah sampai jauh-jauh. È laon ghulâ bân sampèyan. Bâdâ masjid nèng daerah Peltong, Dâjâ Jhâlân. Nèka ghulâ ri'-bâri'na ngèssè ka'dissa' haflatul imtihan. Marbot masjid, tokang bersihan masjid ghâruwa. Ghâruwa èabsèn bân orèng soghi, èabâsaghi sèra sè palèng bhâjheng. Mangkèn ollè hadiah sapè. Coba. Sampèyan mangoca', "Oh, kan ta' ikhlas, Kè Musleh." Bâdâ dhâbuna Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. È akhèr zaman ka'dinto kabhâghusân la jhâ' rep-errep. Papaddhâng. Lerres? Anapa polana? Karna kajhubâ'ân bân ma'siyat ampon ta' errep-errep. Paddhâng. Asadaka sampèyan makè yumaghi ngaghi buru-buru yang diberikan oleh donatur PT, jadi kaku. Torot, ndak masalah. Dinah la ta' osa les-tolès hamba Allah. Jhâ' makè tolès hamba Allah sampèyan, bâ, ngon ngoca'. Ompama Ustaz Subandi, bâ, adhâbu, "Nèka bâdâ sombhângan dâri hamba Allah 5 juta." Paghi' akoto'. Arongko', roy. Yâ, ta' padâ, bâ. Lerres, ghi? Bâdâ pertanyaan. Bâdâ pertanyaan. Bâ' kèngèngnga orèng maos shalawat è dâlem atè? Kènto bâdâ fatwa. Ghulâ maca nèng fatwa Azhar, ka'issa. Sè dhimèn pernah beliau, guru kita Kiai Haji Misbahul Munir, pernah menimba ilmu di sana, Azhar. Al-Azhar, Kairo, Mesir. Bâdâ fatwa dâri ulama, ollè nyongngo' nèng internet. Bâdâ pertanyaan sapanèka, bagaimana hukumnya membaca sholawat, kèng bhâsa Arab kènto, kèng Indonesia, bhâsa Madhurâ. Kadhi ponapa hokomma orèng maos sholawat, èmaos lem atè? Ternyata Syèkhna ka'dinto pas adhâbu, "Ndak masalah, pagghun ollè ghânjhârân." Dalil ponapa? Ayat Al-Qur'an. "Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah." Ayat kan. Ghâruwa sè biyasa èmaos tahlil, ghâruwa. "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah, fayaghfiru liman yasha' wa yu'adzibu man yasha'." Arèya mon terrossaghi atahlil, man. Apa yang engkau tampakkan dan apa yang engkau sembunyikan, itu ada hisabnya. Dihisab oleh Allah, diperhitungkan oleh Allah. Sehingga majelis-majelis thariqah, kadhiyâ Naqsyabandi, ka'dinto bâdâ dzikir nyamana dzikir sè jelas jahar, bâdâ sè khafi. Bâdâ sè dzikir khafi, sè èmaos è dâlem atè, èmaos nèng dâlem ngen-bângen bân èn-laènna. Kadhâng kaulâ ta' patè paham urusan nèka. Èkertekkaghi. Ismun dzat. Allah, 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 Allah. Bâdâ sè Allahu, Allahu, Allah. Bâdâ sè panèka. Ka'dissa' ada perhitungannya. Napa maksodda ka'dinto para rabu? Dhâddhi sè èpapaddhâng sareng panjhennengngan pagghun bâdâ ghânjhârânna, sè èrep-èrep bân panjhennengngan pagghun bâdâ ghânjhârânna. Nah, ca'èpon Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili, ka'dinto mangkèn ampon sudah, bukan zamannya di akhir zaman itu rep-ngerep kabhâghusân. Papaddhâng karna ampon kajhubâ'ân mangkèn paddhâng. Dhu jhâ' azina mangkèn mon lambâ' dus-todus mangkèn èrekam. Bhender? Apa mon lambâ' tak-ngètak? Ta' tao jhâ' bâdâ kan tenggang. Lerres? La ta' tao jhâ' bâdâ olar. La ta' tao jhâ' bâdâ kala. Ngètek teng-petteng. Lakè binè, ya mon lakè binè, du, binèna dhibi', du, ma' tellè sambi ka teng-pettengnga. Du, jhâ' è romana bâdâ kasor. Lerres? Ma' dâlla sampè' ghellu, ghellu, ghellu ra ghellu. Ma' dâlla sampè' para rabu akon ka lakonan è anona kan beringin kan, ma' nyarè lako. Kan berarti ghânèka kalakowan ta' bhendher, ya. Padâ bân orèng ka'dinto. Mènabi entar ka compo'na orèng, èpakon maso' dâri labâng adâ'. "Wa'tul buyuta min abwabiha." Mon maso' ka roma, lèbât labângnga. Labângnga ma'? Labâng adâ'. Jhâ' lèbâdhân labâng budi. Mon lèbât budi, ghuru berarti selingkuh. Mon lèbât budi berarti ngèco'a. Apa polè pas lèbât candhilla. Sajâ bân ulama, mon nyarè èlmo, mon nyarè èlmo, lèbât bâng-labângnga. Napa bâng-labâng èlmo? Ya ghuru. "Inna hadzal ilma dinun, fanzuru amman ta'khuduna dinakum." Agama, ilmu ini adalah agama. "Fanzuru amman ta'khuduna dinakum." Abâs bâ'ân, jhâ' bân-sorombân bâ'ân nyarè èlmo. Abâs bâ'ân, aghâmana bâ'ân jârèya èajhârâna dâri sapa? Samè sareng Airvit nèka. Airvit nèka. Anapa ka'dinto ma' pas ènom nyaman, ènom bersè? Karena berangkat dari sumber sè bersè, bâddhâna bersè. Pas ètotop, sehingga tadâ' bhârâng sè maso' akadhi debu, akadhi abu tadâ' maso' ka dâlem ka'dinto. Bersè. Samè sareng ka'dinto, sanadda jelas. Nyarè èlmo ka'emma sampèyan, pottrana, neng Lembaga Pendidikan Islam Miftahul Ulum, è ka'dinto. Otabâ Wali Songo, ka'dinto. Sèra parintissa, almarhum Kè Sukarman. Èngghi. Abana Kè Husairi nèka. Kè Sukarman lambâ' alumni pondhuk ka'emma. Ta' la jelas. Dhu ghi' tanya'aghi, ya. Sèra ghi' panyeppèn. Ghuru-ghuruna jelas kata. Asambhung bân Rasulullah. Bângaseppona orèng wali. Asambhung ampon. Lah, dhâddhi èlmo sè èkaollè dâri ka'dinto, sombherra dâri ka'dissa' para. Jelas ampon. Lho, mon mangkèn angoca', "Dhu, ma' nyarè èlmo, jhâ' neng YouTube bânnya'." Lho, jhâ' è Google bâdâ. Apa èngghi, nèng? Kèng sènga', lho, jhâ' pang-ghâmpang. Dâri ghâmpang apa dâlla ta' barokah sakalè. Kèngaè ghi, bhârâng nèka mon rang-rang, larang. Kèng mon bânnya' ghâllu, pas dhâddhi durin ghâru sè larang mon ghi' ta' mosèm. Mon la mosèm atalabuyân, modâ. Lerres ghi? Rambutan ghâru sè modâ, para rabu mon la mosèm. Mon ghi' rang-rang pas bâdâ rambutan, nèka larang. Tèngghâl jhâ' gir-gigirè. Wali morèdda malè tao. Jhâ' anan kadhâ' rowa. Lèla ta' la nyala'aghi ustad malolo. Ya, ka rowa. Amaèn pur-seppur. Lanjut, lanjut. Oke. Mon sè neng YouTube ghuru kan bânnya' karè mèlè. Dâri bânnya'na dâlla modâ. Dâri modâna makè ngajhi dâ' tatakramana. Embiyan sarèna ma' ta' ghellem ngèdhâ, mokka' YouTube. Kèyaèna morok teng-matètteng, sampèyan dung-tèdungan. Alhamdulillah, kèyaèna papidato kadhibi', sampèyan ngèdhâ. Mon talakki nganèka, ngajhi langsung, nèka. Asèla, tartèb. Panjhennengngan ka'dinto, alhamdulillah, makè binè'an nèka ta' patè rammè. Malar moghâ terrosa ta' rammè. Sabâb nèka mon marammè nèka marè 15 bhâi lobâr makè son. Kèng nèka alhamdulillah. Ada, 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 alhamdulillah. Napa kèng la katondu'? Ya bhunten, kèng ghun tartib. Nèka alhamdulillah tertib. Semua tertib. Ghun pottrana ta' tertib. Torot, ta' masalah. Ghâruwa para rabu, mon cè' bhunten ghulâ, wali, ghuru. La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Adâ' tako', adâ' sossa. Eh? Ghu padâ tako'an. Jhâ' lè temmo, jhâ' bânnya' kèyaè. Arè, jhâ' lè bâdâ. Yâ, aro. Jhâ' noro' aghellâr. Jhâ' makè ghulâ lè aghellâr. Eh, can sè ghellâ', ghuru. Can rèng Inggris, ghuru. Nothing to lose, ghuru. Èngghi. Adâ' cuek. Ajhâr adâ' orèng sakalè, adâ'. Padahal bânnya', rèng seppo bânnya', kèyaè bânnya', ustad bâdâ. Ah, ghenna. Kella' nang-tennang. Alhamdulillah, ghâruwa nyamana orèng wali. Sampèyan mon terro dhâddhi rèng wali, la nèro kassa. Bilâ la ta' sala, la lakonè makè lè kaoca'na orèng. Ghânèka mon. La lèng-lèng ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao'. Marèn ghuru mon èrasanè, dâteng wali. Èngghi? Pon, kita lanjut. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bahwa di lembaga pendidikan ka'dinto diajari dan dididik. Ka'dimma berrâ' antara mengajarkan dan mendidik, sè jelas lebih berrâ' mendidik. Mènabi mengajarkan, ka'dinto kurikulumnya jelas. Semester pertama harus selesai di sini, di sini, di sini. Silabusnya ini, jelas. Bilâ la marè, marè. Hasil ta' hasil terserah. Kèng mon mendidik, ètonton para rabu, èdu'aaghin, ètapaèn. Ka'dinto mendidik. Dan itu tidak sebentar. Karena ka'dinto kaitan bâdâ setrum dâri attas. Bâdâ setrum dâri ajunanèpon Allah. Bâdâ setrum dâri ajunanèpon Allah. Nèka sè èkoca' barokah. Mangkana kaulâ bân ajunan ka'dinto, Pa', Bu, menyaksikan bagaimana di pondok dianggap alim, saya ulang, di pondok dianggap alim, setelah sampai di masyarakat tidak punya peran. Tapè pondhuk èangghep budhu. Bahkan sareng kèyaè èdukani malolo, polana lopot malolo. Èsoro nasrep ngajhi. Soro ngajhi nasrep. Ghâllu, ghâllu sanèka, sanèka. Bâjâna pangajiân Fathul Mu'in nyambi Safinatun Najah. Jhâ' ta' tao. Èpamanjheng malolo. Dhâng-kadhâng nomer absen 30, sè èpanggil ka'dinto nomer absen 29, sè nomer 30 maju kaadâ'. Ètanya'aghi, "Ma' noro' maju?" Pagghun ta' kèra apal kèyaè. Kèng tulus orèngnga, èhlas orèngnga, makè gir-gigirin la dâ'-madâ' remmana. Ternyata makè ta' patè alim, dâpa' ka masyarakat, ghâdhuwân madrasah, Pak. Dâpa' ka masyarakat, ghâdhuwân pesantren, Pak. Dâpa' ka masyarakat, èkaèrè bân masyarakat, èkaèrè kodâ' remma. Bâdâ napa ngonjhâng ghânèka, bâdâ napa ngonjhâng nèka, padahal ta' alim. Lah nèka sisi barokah. Sajâèpon almarhum penceramah terkenal sejuta umat, Kiai Haji Zainuddin MZ lambâ', èngghi. Napa? Karena ada campur tangan Allah. Si bahasana, campur tangan Allah. Nèka takdir nyaman. Ka'dinto la bâdâ paparèng dâri ajunanèpon Allah. Oleh karena itu, kaulâ matora, ajunan ghellâ' pottrana sè jelas kènèng bintang pelajar, pabhunga, kèng pasossa, nèng. Du'aaghin malar moghâ èlmona mandhâr manfaat bân barokah. Anapa'a mellè korsè kalowaran dâri Amerika arghâna 100 juta. Kèng sè ngangghuyâ ka'dinto para rabu tako' polana 100 juta. Tango' kalowaran kol pajung. Èngghi. Ango' mellèya korsè kalowaran kol pajung. Sè nèng kol pajung ka'dinto namong arghâna 350 èbu. 350 èbu, kèng èangghuy malolo. Iyâ makè alim para rabu angghep 100 juta. Kèng mon ta' èangghuy sakalè, ka kamma? Tèghâl makè ghun tao Safina, tao Sulamut Taufik, ghun onèng morok ngajhi, tapè èangghuy bân masyarakat, èkakasang bân aghâma. Dhâddhi parabotdhâ masyarakat nèka lebbi manfaat. Maka dâri ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi jelas. Siapa manusia terbaik? Apa orang paling alimnya manusia? No. Ya, ngghi pur bahasa Inggris. Ghulâ ghun otaona no bân yes. Napa orèng sè palèng bhâghus panèka? Orèng sè palèng alim? No. Sèra orèng sè palèng bhâghus ka'dinto? Ternyata manusia terbaik itu adalah khairun nasi anfa'uhum linnasi. Paling baiknya manusia adalah orang yang paling bermanfaat bagi manusia yang lain. Allahumma shalli ala Muhammad. Yes. Understand? Ya, pokoknya yes. Ya, sènè, kana. Sè neggu' pangajiân nèka molaè ghellâ' bânnè kèyaè. Kèyaè nè bhâkal, kero. Sajjasane tèmor. Mon ta' èsoro ongghâ, ta' ongghâ. La toro' ghânèka kabbhi. Lerres, lerres. Bâh, enten nèka conto nèka palèng jelas. Torè, mon addu'âna pidato, pagghun taowan ghulâ. Kèng berhubung la ghânèka sè neggu' acara. Ya usaha toro' ghânèka. Acara selanjutnya. Èngghi. Malam sudah semakin larut, ya. Kan ghellâ' sini kan. Kadhâng bâdâ puisi-puisina. Èngghi. Maka dâri ka'dinto para rabu. Nèka, kamma sè ngonè'è dâri sana, ko. Ghulâ jhât la tandhâ tako' malem ghâllu. Nèka la nelpon molo jhâ' ghulâ la ngoca', ko, adhu, la ongghu. Enjâ', ko, pagghun, ta' ru-kaburu. Jhâ' sè ngonjhâng kadâ' dinna'. Nah? Dhâddhi, ollè sè ngonjhâng kan, to nèka sè ngonjhâng ollè 2 taon, Pak. Rèya ta' sopan dâ' emma la orèng la. Yes, no. Kèng sè sana maksa. Maksa. Nèka pas pon telponan. Kan ghulâ palèng tandhâ, anu, dâ, adhung-bhândhung. Torot makè la ta' ollè bânnya'. Apa sè bâng-tabâmbâng kemarin makè cotot kabbhi tengnga. Nèng, jhâ' sana la. Ghulâ jhâ' la tandhâ la, kan. Kèng nèka maksa. Ya, la telpon. Torot ta' èkèdingngaghi. Jhâ' ya, ko' ghi' buru angang la telpon. Ah, ta' langkong sè ngonè'è, kabâlâ, ghi' buru angang, ko'. Tèghâl ta' kajhâpo' jhâ' èkassel bâdâ tokang pidato nampon, Lè' Fauzan. Ta' langkong tèghâl, pon. Palèman padâ, ya. Pon. Ya kan, sanèka. Torè kaulâ tanya ka empèyan. Empèyan mon andi' binè duwâ', empèyan paabidhân neng sè towa apa sè ngodâ? Sè towa. Sè ngodâ sè penting ngop-congop. Jhâ' sè ngonjhâng dinna', paabidhân dinna'. Ya, tèghâl mon bâdâ sè bâdâ kasus nganèka, jhâ' gir-gigir. Kaulâ ghun aberri' conto. Mari kita lanjutkan yes or no. Jadi, kenapa Nabi Muhammad tidak bersabda, "Khairun nas a'lamun nas"? Tapi justru bersabda, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Jadi, mengapa Nabi Muhammad tidak bersabda, "Paling baiknya manusia itu adalah orang yang paling alimnya manusia"? Tapi justru paling baiknya manusia itu adalah orang yang paling bermanfaat kepada manusia. Karena terus terang, para bapak, para ibu, kaulâ ajunan ka'dinto odi' è alam dhunnya, ka'dinto ècèpta bân Allah, kekuatan kita, kelebihan kita, ècèpta ka'dinto sareng ajunanèpon Allah, ma'lè bisa berbagi dengan manusia yang lain. Sehingga sampè' samangkèn, Kelebihan orang itu satu sama lain tidak sama. Bilâ la tokang pidato, la jhâ' di-ngodiyaghi dhâddhi tokang sarang. Terros bagus. Orèng nèka ta' bisa all round, Pak. Orèng nèka ta' bisa dan tahu semua itu ndak bisa. Lerres ènggi? Nabi Muhammad dhimèn, Nabi Muhammad dhimèn. Napa ghuru nyamana, Pak? Mon bâdâ kaju nga' nèka, paè ètempelèn, ghuru. Nyettek, ghuru. Apa nyamana? Ngolang, ghi. Ya, nyettek, ngolang. Lah, nèka bâdâ sè manglo, bânnè sè ka'dinto Nabi, carana Nabi. Kènto carana sè ka'dinto. Apa ca'èpon Nabi? Ènggi, "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Mon urusan dhunnya bâ'na lebbi tao dhâri engko'. Dhâddhi empèyan nèka ghellâ' non. Makè mangkèn dihembus-hembuskan semua harus tahu, harus sesuai murni, kodhu atoro' Al-Qur'an bân hadis. Kan sanèka, kan? Ènggi, kan? Mon kaulâ bân sampèyan warga Nahdliyin, kan, bâdâ ijma', bâdâ qiyas, kan begitu? Mon nèka, enggak, harus kodhu langsung pabâli Al-Qur'an, bân kodhu pabâli ka hadis. Nèka. Nèka urusan nyettek, jhâ' sarè hadis. Masa sampèyan alandhu'na ghi' nyarè dâ' remma cara Nabi nèka alandhu'ân? Jhâ' Nabi ta' tao alandhu'. Ènggi napa bhunten? Mon urusan duniawi, carana, prakteknya, sampèyan sè onèng. Karena itu mengikuti perkembangan mangkèn anangghâlâ la bânnè ngangghuy sapè di mesin. Betul? Nah, mon urusan jujurra, urusan muamalana, nèka haram halalla, buru asomberra ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sanèka. Mon alandhu'en, anangghâlâna, manjhâ'en, Nabi ta' tao manjhâ'. Sanèka, lè. Jelas, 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 ya? Nèka malè ngartè bi' ghulâ, bârâmma sampèyan malè paham. Jadi, tidak semuanya harus kembali murni kepada Al-Quran dan hadis. Tidak semuanya. Karena ka'dinto urusan rè-bân arè. Kadhi ponapa ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto è dâlem kaodi'ân rè-bân arè. Nah, para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi. Ka'dinto sadhâjâna ka'dinto sè hadir panèka punya kelebihan masing-masing. Bisa ngèssè'è ka orèng sè ta' onèng. Nokangèn. Alhamdulillah, bisa mabhunga orèng sè asal romana bâ'-jubâ' gara-gara tokang walaupun mènta bâjârân, ternyata bhâghus. Dhâddhi padâ ollè ghânjhârân. Kor niyadhi sampèyan mabhunga orèng. Nomer dua, ollèna pèssè kèng abâ' ma' lè kowat ibâdâ, lè ta' èghighiri binè malolo. Enten nèka kabâlâkka, bhâi. Bhender, ghi? Yes? Oh, yes. Arè pokok setiap pidato rè judul yes bân no. Yes, kan? Sampèyan ma' ngoca', "Oh, ma' abhântaan pèssè, Kè Muslim. Ma' abhântaan kalakowan, Kè Muslim. Dâ' remma pola ta' ajhâr tasawuf, bâ mangkèn jhâ' pas-trapas." Nèka ghulâ mator, Asy-Syaikh Zainuddin Al-Malaibari, ka'dinto jhughân dinukil oleh Al-Imam Al-Ghazali. Iyâ, rèng ta' tao ngajhi. Kaulâ nyala'aghi mono. Ya, pèrengngaghi. "Ammal mu'ilu fala yajuzu qu'uduhu an maksabin li iyalihi mutawakkila." Orèng nèka mon la andi' binè, la andi' ana', ta' ollè ju'-toju' malolo. Berlaku. Dâ' remma binèyan, setuju? Wah. Sè aghigir la yes kabbhi. Bah, berlaku. Empèyan bah ju'-toju' bah ghun alasna mutawakkila, kèng tawakkal ka Allah. Bah, tawakkal lopot ghânèka nyama. Betul? Lah, ca'èpon Syekh Ismail Az-Zain, ghuruna Èghuruna Ki Mudassir panyeppèn. Ka'dinto adhâbu, tajrid ghâruwa ca'èpon. Nè, ola dhimbiyân nèng è kètab fatwana beliau nèng Qurratul Ain. Tajrid itu, ajunan mènabi ajhâr èlmo tasawuf ala Ibnu Athaillah As-Sakandari nèng kètab Hikam. Bâdâ tajrid. Tajrid nèka neng-enneng. Pajhât la ta' alako sakalè, kèng rejekkè dâteng dhibi'. Tajrid nèka neng-enneng, atapa? Dhâbuna Syekh Ismail, ajârèya kaangghuy orèng sè ta' andi' binè. Mon ta' andi' binè, noro' tajrid èyatorè. Atapa? Ngèrèng, jhâ' kadhibi'. Lapar, lapar kadhibi'. Tapè ajunan mon atapa, sè lapar ka'dinto bânnè namong ajunan. Rajina pottrana. Nah, bâdâ kètab nyamana An-Nawadir. Syekh Syihabuddin Al-Qalyubi. Nabi Muhammad ka'dinto pernah èrabuwi pottra binè'na Sayyidatina Fatimah Az-Zahra radhiyallahu ta'ala anha. Ka'dinto para rabu adhâbu, "Abdhina saarè samalem ampon ta' ngakan." "Bârâmpa?" "Saarè samalem." "Iyâ, mara, Bhing, abâs tang tabu'." Èbukka'. Ternyata è dâlem ka'dinto bâdâ bâtona ètalè'è. "Ponapa ka'dinto maksodda?" "Engko' la tello arè ta' ngakan." "Mon bâ'na ta' ghun saarè." Apa beliau bilang? Usul ka abana. "Ajunan kowat, abdhina kowat, lakè abdhina Ali bin Abi Thalib kowat. Tapè kompoyya ajunan pèkkèr." Alonca' langsung Kanjeng Nabi. Nyarè kalakowan. Torè. Nèka Nabi, lho, Pak. Dhâddhi sampèyan nèka, Pak, makè atapa ya torè. Tapè pèkkèrè nèka, sè èadâ'â, sè ngangghuy seragam akong-jrukong nèka. Jadi, sè cè' hoson. Napa polè mon imtihan? Kan la onèng sampèyan mon imtihan. Kadhi ponapa? Imtihan nèka nga'-bhunga'na morèd, kèng sasossana wali morèd. Nah, arowa tarèng yes. Yes. Ghulâ tanya'a. Bârâmpa arè imtihan kanto? Sanga'. Ghulâ tanya ka bu-ibu lakè'an neng-enneng. Sampèyan ta' onèng karna sè nyambi ana' bu-ibu. Bu. Bâ' cokoppa mon imtihan saarè samalem sangona ana' sampèyan 10.000? Halo, èdingngaghi. Ta' cokop? Alhamdulillah. 20.000? Alhamdulillah. 30? Arèya pas ta' berlaku, wah. Torè-torè èpatèngghi bân ghulâ, 50.000. Ta' cokop. Duna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ente, ente. Apa bân embu'en rè? Oh, ya mon bân embu'. Ya lèma, ayo, ngala' palèng attas. 100. Cokop. Oh, 100, kè. Berarti mon 100 kalè sanga', sanga' nga'? Arè mon tadâ' karnaval. Bâdâ. Ya ta' cokop, 900. Oh, sajuta, ka sajuta sè 500 nèka, ngghi? Pon, ghulâ tanya mangkèn. Mè' ghulâ tanya ka sampèyan. Ustaz, sanapa sombhângnga imtihan? 275. Sangona 900. Aduh. Jâèpon sinetron Dunia Terbalik. Nèka bânnè ghun dunia terbalik, tapè dunia terjungkal. Jhâ' 900 bân 275. Ajâriyâ mon majâr kabbhi. Ya, insyaallah mon kanto majâr kabbhi. Dan majâr, majâr mon kanto. Laèn, laèn potongan. Lonas, bân kaulâ ghi' buru mèreng khabar dâri Ki Khalil Dâri Khairul Subki, bahwa marga masyarakat ka'dinto luar biasa kompak adukung ka madrasah. Malar moghâ terrosa kompak. Amin. Ghulâ mon, ghulâ anu, ghulâ ghi' buru ketika makan, beliau cerita-cerita banyak ka dân ghulâ, ka'dinto madrasah saka'dinto, saka'dinto masyarakat saka'dinto. Tarèng haru ghulâ. Haru. Kèng dân ghulâ mator. Kèng anu kènto Kè Kholil. Ponapa? Nèka pagghun bâdâ setrum nèka sasanta nèka. Pagghun bâdâ setrum sasanta. Masyarakat nèka ta', jamun dân ghulâ. Masyarakat nèka ta' bisa, bhunten. Sakonyong-konyong, Pak, terros kompak mon ta' kèng bâdâ setrum sasanta. Pas adhâbu, "Ya almarhum, ghi, cè' èhlas orèng, ghi, wah." Dhâddhi, malar moghâ bisa nèro. Amin. Malar moghâ bisa nèro. Amin. Shallallahu ala Muhammad. Lanjut. Lè bârâmpa lè? Ajâriyâ nèng HP nèng jâriyâ ollè bârâmpa mennit? 57. Oh, para' sajjhâm la. Bâ bhender jâriyâ, Kè. Ongghuwân. Hah? Iyâ, 57, nah. 10 mennit cèthagghâ jâriyâ. 10 mennit, kok. Orèng colo' lèngari 10 mennit. Yâ, mon bâ' enjong. Kèyaè co-koco. Kèkè kopèng, kopèng, kopèng. Mon lambâ' ta' kèra bâdâ makaènga nèka co-koco. Artèna sampèyan ollè tao, jhân dâ' budi, jhân hebat, jhân dâ' budi. Ini bânnè na'-kana' la no-kono jârèya co-koco. Èngghi, 50 mennit ampon nèka ghulâ lagghu'. Pon, lanjut. 10 mennit aghi' kènto ampon sajjhâm. Idin jhâ' ghighir. Oh. Mungkin ghâllu. Para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi. Ka'dinto para rabu sadhâjâna. Bilâ èkèr-pèkkèr, èabâsaghi bân dhân kaulâ nèka ustad nèka sè arasobbhân seragam nèka. Nèka ternyata tana ghun dâ'-pandâ'. Adâ' sè cè' lanjhâng. Berarti apa? Usaha mereka untuk merangkul pottrana sampèyan sejumlah sekian itu ratusan yang ada di sini, kayaknya ndak bisa kalau tidak kerja sama. Dhâddhi nèka sè arako pottrana sampèyan, ta' bisa, dhân, mon tadâ' kerja sama. Kèng ghellâ' non, kerja sama malolo ta' cokop. Mènabi ta' ètambâi. Napa? Sama kerja. Karena mangkèn nèka bânnya' bilâ èajhâk kerja sama. Siap, siap. Soro padâ alako, nyorot. Kerja sama, yes. Sama kerja, no. Aduh. Lah, mon nèka mangkèn nèka. Nèka para rabu anapa ma' sukses? Sekali lagi, anapa pangajiân mangkèn ma' sukses? Kerja sama dan sama kerjanya luar biasa. Kèng ghulâ sè ta' yakin sukses, marèna. Bilâ la marè pangajiân. Wuh, mon ta' pangomoman malolo. Jhâ' andi' bâlèman ta' langkong lama. Ghulungaghin. Ano karpet, ano aghin jârèya. Bâ, mon ghi' ta' pangajiân, kompak kèng sala marè. Lu jhâ' la lo'-lo' kabbhi. Bhender, ghi? Tapè orèng ka'dinto, alhamdulillah, siap, kan? Mayu kèjhâ siap mano sampè' ta'. La enga' bu-ibu, ghuru, Bu? Embiyan è kanto mènabi bâktona Ramadan, darusan mon terro kompakka, sama kerja dan sama kerja, kerja sama. Dâ' remma carana? Tad-ustad sè adarusa è masjid, sampèyan ngaterraghi ghuring ghâddhâ. Èngghi, kan? Ngaterraghi rèng-ghuring, ngaterraghi kopi. Wah, ghâghâ, nè. Ada, Pak. Makè songkon la olèng, Pak. Songkon olèng la. Èngghi, songkon ollè. Pon, para rabu. Tegal, ano, bâdâ iklanna nèka berarti. Dhâddhi, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, nèka wali murid kerja sama. Dâremma Kè Muslis carana kerja sama? Sanèka, Pak. Ghuru sè ngajhârna, panjhennengngan ta' langkong jâgâ'âghi tello' hal. Èngghi? Nèka nè, pèrengngaghin. Dhâ'ârna jâgâ'âghin. Sarè dhâ'ârân sè saè, sè astèng. Jhâ' ma'-nyemma' ka sè syubhat, ponapa polè ka sè haram. Dua, jhâ' kaloppaèn hafal Fatihah, Fatihah. Bisa maos Yasin, Yasin. Mon pat-sempat apasa, mon pat-sempat atangè, du'aaghi na' potona. Dua. Nomer tello', jhâ' bur-lebur arasanan ghuruna pottrana. Sanaossa panjhennengngan ta' toman asakola è ka'dinto. Panjhennengngan mamondhuk pottrana è Panyeppen è Bun Baru. Berarti panjhennengngan ta' toman mondhuk è Bun Baru, ta' toman mondhuk è Panyeppen. Kèng jhâ' di-odiyaghi arasanan ghuruna pottrana sè bâdâ è Panyeppen, ghuruna pottrana sè bâdâ è Bun Baru. Karna ghânèka bânnè ghun ngorangè kaberkatan, èlmona ta' kèra barokah. Mon parlo, sekali lagi, mon parlo, pafanatik empèyan ka ghuruna, pabungkol ka ghuruna. Bânnè ta' ollè aghuru ka sè laèn. Èyatorè aghuru ka sè laèn, kèng pafanatik ka ghuru asalla. Jelas, ghi? Kaulâ acarèta. Èngghi ghuru tolang. Kaulâ acarèta. Bâdâ ghuruna Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Asmana Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Beliau ka'dinto adalah orang yang pertama kali mendapat gelar Habib. Nah, kemudian sampai mangkèn habaib-habib kassa karena mendapat gelar ka'dinto, salah, sabâb bâdâ Habib. Andi' santrè nyamana Syekh Ali Abdullah Baras, Ali bin Abdullah Baras. Nèka fanatik ka ghuruna. Jhâ' sakejjhâ' èpècet ghuruna. Parappa'na man-nyamana mècet. Ka'dinto pas Nabi Khidir rabu ka Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Sadhâjâna santrèna Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, ka'dinto langsung ghâl buru acabis ka Nabi Khidir. Èjhâ' Nabi Khidir. Sèra sè ta' terro? Jhâ' makè ghulâ cemlè'èr sè terro tapangghiyâ. Bhender, ghi? Makè sampèyan nèka. Aghâl-ghâl. La, sè mècet ghuruna nè, sèttong kènè. Mè' pas bâdâ'â, yâ' ghâliyâ'na terro acabis. Tan, pagghun mècet. Pas adhâbu para rabu ghuruna Habib Abdullah bin Alawi, Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Wah, ro bâdâ Nabi Khidir, ta' acabisa. Tan nè. Bârâmpa, jhâ' ghulâ ta' aghuru ka Nabi Khidir. Ghulâ aghuru ka empèyan. Nèka mon can bhânta cora' cangkolang polana sè èkadhâbu nèka Nabi. Bhender? Bânnè ghun wali nè, Nabi. Tapi apa yang terjadi? Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas pas adhâbu, "Kèdingngaghi, sapa bhâi sè atawassul ka engko' kalabân Fatihah, ta' kèra tekka hajhât bân ta' kèra dâpa', mon ta' Fatihah ka tang morèd sè tokang pècet nyamana Syekh Ali Abdullah Baras rèya. Sapa bhâi." Gara-gara setia, fanatik ka ghuru tolang, di-budina bâ noro' dhâddhi andi' pangkat kawaliyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Empèyan èyatorè, mondhuk è Bun Baru. Aghuru ka sè laèn, nambâi, nambâi. Èyatorè, ta' masalah. Kèng jhâ' dhigghâl Bun Baru. Aghuru ka Panyeppen. Empèyan ghi' aghuru ka sè laèn. Èyatorè. Kèng jhâ' dhigghâl ghi' Mudassir. Oh, macora cengngeng. Apa jhât sanèka la, kan? Karena mangkèn terus terang, para rabu. Kalabân bâdân sè nyar-anyar, èdina makè ghuru tolang mangkèn. Bâdâ tadâ'? Makè ghuru ngajhina, ta' èdhep-èdhebbhi. La nèka para rabu, mangkana mangkèn bânnya' orèng cerdas, bânnya' orèng pènter, tapè ternyata èlmona dâ' setrumma ka masyarakat gara-gara ta' patè nyambhung rohanina bân ghuruna. Allahumma shalli ala Muhammad. Demikian yang bisa saya sampaikan. Bersambung. Malar moghâ bânnya' manfaat, èngghi. Bân malar moghâ lembaga pendidikan ka'dinto sajâna barokah, sajâna manfaat. Napa sè èkaollè ghu'-lagghu' amanfaat ka manossa sè laèn. Bân ta-potona ajunan dhâr dhâddhiyâ manossa-manossa sè parajju ka Allah. Bân torè du'aaghin ka'dinto masyayikh, guru-guru kita hadir. Kiai Haji Misbahul Munir, Kiai Khalil Subki, Kiai Nur Hidayat, bân ghuru-ghuru sè laèn, bân ghuruna, Kiai Sukarman, Kiai Toto, masyayikh panyeppèn, Kiai Mudassir, pottrana Kiai Abdul Majid, mantona Kiai Wafa, bân sadhâjâna. Ka'dinto malar moghâ èparèngana lanjhâng omor, èparèngana sehat wal afiyah, bân malar moghâ trè-santrèna ollè èlmo manfaat barokah, pasantrèna sareng santrèna malar moghâ sareng Allah ngaollèya perlindungan dari Allah. Bi hurmatil Fatihah. Saka'dinto pamator, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.